Tua na tu na hong hanciam bang tu khempeuh lungdamna tawh hopih kawm in ah i laisinna a zom hi ni in ah, tu tunga tua i thugenna khempeuh thulupi i piak pen a sang sa deuh a sin theih ding maw, tua Zolai, Zopau Zolai thusinna hi in ah, tua takah khatvei zong hong lak khin ngei ngel ning in ah, laibu bang Kawl Zo hi lehang bawl thei hi lehang a sunga i helnop thute tuate hong lak zelzel khin ing. In ah i gam sunga i pitek nu Daw Aung San Suu Kyi in ah thuthak khat peuhpeuh, ngaihsutna thak khat peuhpeuh a kitel nading, mite lungsim a lut nading in ah zanih vei bang gen kul hi a cih khat om hi tuak in, tua dan tawh kizui in ah i Zolai bilbel khangnote khanglaite zahta a ki-uk a kikinmukte tha ngah mahmah hi manin ah tua pen i lungsim ah hong om semsem nadingin ci ni in maw, in tuate zong nung in ah khatvei zong lak khin in ah tuni a i sin ding i pai man ah tua tawh hong pan nuam pak ing. In ah tuni a i gen sawm pen, i sin sawm pen, i kikup sawm pen mal li hi nong ei ve. Ah, AH ah tawh, a tawh, IN in tawh, PEN pen tawh maw. In i siapan tan lang hong sai tam na ci kei un la, tuni tua tengte lang ei maw, kikup nop tampi tak lakah. In kei bek ka gen nop tam lua in ah tua hanga khat veivei i hun hong mawk bei thei hiam cih khat phial mawk ahih ciang tua hanga ah mal li a teng khia photphot hi hangin i zo diam bel thei lo. I zawh kei le zong a kikum ngeingai hang ci dang sang siam un la. Tua khit tak ciangin a dang kong gen mah bangin ah laibu khat bang bawl zo hi lehang a sunga i helnop hel dei lunggulhte ci in ah hong lah theih zel khat pen hi Zolai tonggualh bulpal le thuklut ci in ah a min i piak phot maw. In Zolai grammar, basic and advanced Zolai grammar hi in ah, i ngaihsutsa i gualh nop zong hon khat om, tuate tua i thugenna i thukikupna panin zong ngaihsutna thak muhna thak om le zong tuate zong a guang nuam hi hang. Bang hiam cih i gensa det mah bangin ah Zopau pen Zomi ta ahih manin ah Zomi na hih nak le nang tawh zong a kisai, nang zong rights thu a nei na hih manin ah a kikum khawm nuam hi hang. Tua nai takah ken muh theih dingin ah kong gualh pak pen in ah Manglai grammar mah zui in ah a bulpat lehang, a laibulte maw, laimal bulte, alphabet te sin ding. Tua khit tak ciangin ah letter a cih laimalte, word a cih kammal, phrase maw, tua kam tumtawng, sentence, kam buicing, paragraph, laigual lom cih bangin ah tuate i omzia kilamzia, a min vawh dan mahmah kipan maw, tua a bul pan a i theih ding. Sentence a cih Kawlten word ciah a cih bang en kam buicing ci in ah ci khawm tek leng maw, tua ahi pa na. A zenzen a tua le sentence a cihna i Zokam a i Zopau in ah a kilawm zawm pen tua i cih om le zong tua gen thei maw. En tua hoih i sak pen khat zang lehang amah kampau cih pen a lamdang lua hi lo, ciapteh nai le, ciapteh nai le le la hi hi ei ci in ah tua kithukim leng ahi pah le le kuamah nong nial thei lo, kuamah nong nial thei lo, minam dangte nong nial thei lo, ei pau ei a i ciang a tua cihna hi. Tua man a min vawhnate mahmah zong thei in ah tua khit tak ciangin ah tua sung a om thute kikum toto leng ci hi in ah bulpat hi in ah tua tungtawn in ah bangteng pai lai ding hiam cih leh nungkal a i kikup kammal a gawm a hal maw, tua cih teng pai ding, orthography a kile word combination cihte, punctuations maw, tua laizepnate, comma te pawl maw, a hyphen cihte, tuate pronunciation mahmah zong thupi mai, aw suah le aw luan ci in ah, tuate tone, aw hual ci in ah min peuh pharang maw, aw hual, aw hual, aw hual i ken aw hual kilaihzia maw, tua tui hual hui hual tawh a genteh nuam a kinei hiam, aw hual kilaihzia, tone, tone hi in ah a kilaih bialbial den kei khat pen sandhi ci in ah tuate sin nuam hiam. Tua khit tak ciangin ah hi takah ka guan a kiguang nai lo khat pen bang hiam cih leh international aw suah maw, tua international phonetics alphabet maw, tua tuate zong i theih zah in ah sin nuam kikum nuam ang. Tua hi leh dictionary et dan maw, tua i Zolai dictionary bang bawl dih leng tua tungtawn in ah i et theih nading. Tua khit takte lunghimawhna kong gen theih zel mah bangin ah ei mite i kihona hun bawlnate ah mopawi zongin ah sivuina hi ta leh a lungdam kohna hi zongin ah i thugen dante maw, tua ai letlet ai setset zat dan paizia khat a kician om theih ding lunggulhna tawh hopihna holimna thugenna ci in ah thulu piang. Tuate zong a sunga om thute gualhcianna om nai kei a thulupi phot. Kawmtawm kammal ci in ah tua a thupi mahmah maw, i pau ah kammal, minam dangte pau i zat tam mahmah tua pen ahi ding mah ci ni. Minam kampau khempeuh ah namdangte kam a kizang tek hi in. Bangzah ciang zang ding i hiam cih maw tuakte. Bangzah ciang phuah thak huai maw tawh. Tuate neihsa kammalte bangzah ciang zang lai hiam, phong lo leng hoih lo ding hiam cihte a kipan. Tuate i ngeina sunga om late, kamlawh late, lakamte. Tuate tungtawn in ah thu tampi tak kitheih beh ding, Zolai kisiam ding banah riddles ci-in ah Kawlten sakatha ci-in ah thubukte ci-in ah Sia Ginen Cin kammal zat hong lai ing in ah. tuate khawng zong banah naupang paunak, thugil, thucin, mataw, proverbs, sayings, axioms and maxims cihte tampi tak i kikup ding, i sin ding om inah, tua banah lunghimawh khat pen i gam sungah Zogam, Zogam ci ngatngat inah, muh theih dinga, tangpi muh theih dia lai ki-atte ah Zogam, Zolai tawm peuhmah e maw. Inah gun ah lei om inah, a lei min kipia inah Mansuang, Mansuang lei hi inah, Mansuang ki-at hiam ki-at lo hiam bang tel nawn kei, muh lan ki-at lo, Mansawng kici maw. Inah tua hi ciah a lang leite a kipan inah, i lei minte nangawn pen i gamah Zolai tawh ki-at zo lo, khuamual ah talsuan om inah, Tedim khuapi mahmah zong om venvan, Saimual ah khat om kei inah, Zolai Zopau tawh kisai pen Tedim cih bekbek mah om in, tua nangawn a kang tung a naipak, a naipak tung a kang tawh ki-at in kitel lo lai maw. Inah bangcia at sensan ngam lo hiam mate, Tedim khua pan kong hopih uh hi ci ahi zong, kong dawn uh hi ci ahi zong, cihte kipan tua pen khuapi inah Kawlgam, Myanmar gam, Kawlte ukna nuaite kisuakta lo hi ci ahi zong, khualamate bek Kawl khat mahmah zong om lohna nangawnah gentehna ka phawk lai, Heilei, Heilei khuami om hi ahi takah, Heilei khuate khuamual ah talsuan om inah, signboard khat om inah, Zolai kihel vet lo. Lailui zong maw, tuate pen thupi lo tawh kibang napi in ka lungnuam lo e maw. In i Zogam leitangah i khangnote, i naupangte na Zolai mumu le a hoih ding pen tua nangawn kimuam zo lo, kipantah zo lo mawk i hih maninah, thusia luai pah lo hang thuklut nai lo, minam vai-ah thuklut zo nai lo i hihna kilang pian ahih maninah tua zong kal hi liang. Tuate khawng zong a sin nuam hang maw. Inah i laibu khat i bawl zong takte te a hel nuam hiang cih tua hong gen nuam ing. Tua pen nung kong gensa hi inah khatvei hong gen duakduak den kei hi ning ei. Zamun mah leng zong hoih ei te cihna hi. Tuni a ding nunga kammal a gawm a hal kikum khawm i maninah tuni a mei zom a zom dinginah gawmzia halzia kim khat cinah tua thulung pia ing. Inah i zangdawh telkhiat deuh pen mal li hi inah, a masa pen inah ah cih kammal maw. Ah tawh, a tawh, in tawh, pen tawh hi inah. Na lungsim ah bang om uh a le guai ci dihdih. Tua teng kikup ding tut taksa no a sa lo no a le. Tua le ah zat dan, kammal gawmzia halzia tungtawn inah ah pen gawm ding maw, hal ding maw cihna tua a gen nuam hiang inah, tua takah hih takah kei i zat dan ci mai ni maw. Kei i zat dan cih tak cianginah hong sang khial kei unla, vekpi a huam dingah gen nuam zaw hi ing in. Dena ka cih dan e, Zomi nak le Zopau Zolai ei tawh kisai thu ahih maninah khat i muhna khat pen bek kila thei pah lo ci ni maw. Tua ahih maninah kei, no zong Zomi, kei zong Zomi ka hih maninah Zolai i atna ken ah tawh kisai inah i danin hoih sa ve maw cia kong thusunna ve maw inah. Tua pen hoih i saka thukim a i zat le a kizang hi ding ci ni. Tua nai takah ah tawh kisai ah a masa penpen inah Manglai a thu tawh kivalak kinai pen suak ve, Kawlpau hi le to cih dante pawl maw. Tua nai takah a tuam inah tangdin, a tuam inah tangdin sak i sak cinah tua hong gen nuam ing. Inah minvawh kammal cinah noun, noun kician khit teh hong pai leh tua pen a tuam inah tangdin sak leng kitel mahmah cih gen nuam ing. Yangon ah, a ke Yangon khua ah, Tedim ah, New York ah, mataw khuaminte khempeuh noun kician mahmah ahih maninah tuate tawh i at tak cianginah Yangon ah cinah i zop sang maw, Tedim ah cinah i zop sang, New York ah cinah i zop sang inah tua dan inah a ah pen tuam din leh a kitel zaw leh zong Manglai bang hi leh Kawllai bang hi leh zong amah thu khawng toh khawng tuam lit le tam ahih ciangin a kitel zaw ci hi. Tua khuamin le a kivalak a kibang lel inah gam minte zong maw, India ah, US ah, Japan ah, mataw Japan gam ah, US gam ah, mataw tua ah pen a tuam inah din lit le tak cianginah tel mahmah a, luite, mun tuamtuam, mun le mualte maw, mun min mual minte a zong a, tuate i lawh tak cianginah kua pai ding, Rih ah pai ding, Ciau ah, Thuamvum ah cih bangin mate tua daninah ah tangdin le nuam hi cih tua gen nuam hiang. Tua khit tak cianginah inn tawh kisai lamte ah maw, biakinn, i tenna inn mahmah zong maw, inn ah ciah, inn ah ciah, inn ah om, biakinn ah, sang ah, zum ah, vanzuak phual ah maw, vanzuak phual ah pai ding, vanzuak phual ah van lei ding cih dan a kipan tuate pen noun kician mahmahte ahih maninah tuate ah ah pen, ah pen, ah ci kha zezen, Kawllai sin bang kisa kha zezen ahi. Ah i kenah ah pen maw, tangdin le kitel. Tua khit tak cianginah i dana khuamin gamin cih bang lui min gun min ahi lo, i gamtatna tungtawna i sepkhiatna khatpeuh tungtawna noun ahi a leh pian kikte maw, gentehna kikhopna, thugen, kikhopna ah, thugenna ah, thugenna va pai ni ngei, mopawi ah va pai pak ni ngei cihte maw, tua kikhopna ah kihel thei ngei cihte, tuate zong a pen tuam din setset le kitel mahmah hi ci kei muhna pan maw. Tua panin ah hih i la khat bangah pen Jesu kong pai maw taw, Jesu kong pai zawnna pan hopna ah, natna pan damna ah maw taw ci in tuate zong hih a zawnna pen naung in la lehang zawnna pan hauhna, hauhna ah maw taw, natna pan damna ah ci-in ah kitel mahmah ahih manin ah, a zatna ah a masa pen in ah a pen a gei ah naung kician om nak le amah tuam din le kitel hi cih tua kong thusunna hi. A langkhat leuleu ah a veve ahih hangin ah munlahna tawh kisaite ah a gei a kammal pen in ah munlahna ahih leh a diakdiak in ah a cingtak tak nai lo hi leh tua takah a pen kisom phei le a telna nuam ding hi cih tua gen nuam ing. Postposition ci ing in ah tua pen khatvei Zolai kikupna khat ah Manglai grammar preposition tawh kinai ciang zong lim ngaihsut kha lo in ah hih preposition te ka cih leh khat in ah hih pen pre hi lo hi, post ing cih ciang ah tung hi ngei mah ve ci in ah pilna ngah peuhmah in ah postposition ci. Bang hiam cih leh inn sungah, sung hi in ah, inn sung hi in ah, inn sung ciang zong tawm kitel mawh lo khin napi in ah a mun kician takah manawhna a om maw taw. Tua takah hihte inn sung khitte a pen a tuam din sang sung cih pen bang ahi a munlahna pian hi khin in ah deihzah cing lo ahih manin ah a tawh gawm lehang kammal kicingtak khat hong suak ding inn sungah maw taw hong hi ding. Tua takah Manglai hi leh in the house ci in ah in pen a mang pai ahih ciang a preposition pre ci ni maw. Zolai tak ciang sungah inn hi lo in ah inn sungah ahih ciang a tua siapa in ah preposition hi kei postposition ing ci ahih ciang hih zong hi bilbel mai ci in ah postposition ci a min pia phot ang maw. Inn sungah a inn pen tang din ding. Gentehna dena dan in ah inn ah om ing, inn ah a cih leh inn a pen tang din ding maw, inn ah. A hiang inn i a sungah ahih leh inn sungah. Tua dan a a lehlam ah inn pua ah, pua ah hi in ah pua le ah a kimat ding hi in ah tua takah vowel, pua pan a vowel a le a a vowel hong kimat ding ahih ciangin ah tua pen hyphen zang lo hi leng hih takah pua, pua ci a sim theih loh dektak khat a hong om ding ahih manin ah tua vowel hong kizom tak ciangin ah hyphen tawh i khen kik hi. Inn pua ah tutphah hi in ah naung hi in ah tua takah a tung ahih tutphah ah hi bel thukhat, tutphah tungah ahih manin ah tung cih a munlahna khit ciangin ah a tawh gen phei laite tua tung pen a tawh gawm leng tungah hong hi ding a mal khat hong suak ding a, i muhcil nuam lo liapluap tawh kibang pian ahih hangin ah zang leng nuam suaksuak ding ci gen nuam ing. Ama i lehlam ah a tung i a lehlam pen a nuai ahih manin ah tutphah nuai ah hih zong pen nuai pen ah ai tawh khawl in ah a pen ei tawh hong kipan in ah hih cih leng zong pumzop kei leng zong hi thei lemlem sa maite ahih hangin ah a simna nuam lo ding ahih manin ah hyphen tawh a thuak kik hi hang tutphah nuai ah. Tua mah bangin ah munlahna a dang nung maw taw i nung lam ka nung ah, ka nung hi in ah tua pen a tawh nung ah ka mai ah maw hi zong ka mai ah zong pen mai ah ai le a a e hi zel ahih manin ah hyphen tawh maw. Tate ka nung ah ka mai ah a nawl, a nawl ah pang, a pang ah a bul, a bul ah a dawn, a dawn ah Pasian kiang ah maw kiang, Pasian kiang ah Pasian gei ah hi zong ai tawh khawl ahih manin ah ei tawh kipan kik ahih manin ah hyphen tawh. Tua khit tak ciang a lak ah gentehna a masate lak ah a nunung lam ah lam le ah maw lam a nunung lam ah cih dan in ah gawm leng kitel zaw ci ni. Tua banah munlahna veve tua tak, tua tak ah tua lai ah i paute zang kawikawi le langin maw koi a mei a tua tak om ve, tua lai om ve khawng ci mate tua i zat kawikawi hi in ah. Tua khit takte munlahna hi lo i zat mahmah khat om in ah tua banah ci in ah tua banah pen bang lak ah hel leng kilawm lel ci a lawm ding la mu lo pai ve tua banah in ah ban tua banah thu a pian maw furthermore, moreover hi in ah tua banah a lawm ding om lo in ah i takah mun lakah hel mai ing in ah tua khit teh tua tengah teng zong bel amah tua takah tua kinai pian ci ni maw tua tengah tua munah tua tengah ci dan. Tua dan in ah i gen nop in ah a gei ah noun kician sinsen ahih kei nak leh munlahna kammalte tawh a kizom a kizui ahih leh tuate ah gawm vet leng siangtho hi cih tua gen nuam ang. Tua hi leh a zatna pen a tungah i gensa noun kician tua hi teh a tam a tuam din maw a nam khat leh tua munlahnate tawh a ki hong tonkhopte gawm vet leng cih nam nih maw tawh a zatna nam nih gen nuam hi ang. Tua hi manin ah tuni a nitak tuni tak a i kikup sawm mal li lakah mal khat a zo hi ang hi. In ah exception 20 ci in ah Kawlte in ah a tuam deuh kim khat om in ah tua takah kibuai bel kibuai zong na ngaihsun khau hiam bel thei lo zaw in ah a hiang in ah ngaihsutna a nuam vet ding i kikup hun maw tawh thugen hun i lak vet a kicing ding in ah gen leng Tua munah dena a tunga i gen tawh a kitukalh pian tawh kibangte mah tawh tua a chunchit tawm khat hong gen nuam ing. Gentehna na khuasung a masa na i kammal pawlkhat pen, i kampau pawlkhat pen ama i word ah vocabulary a kammal sungah noun dinga noun hi napi na tua a noun pen a noun kia na kilam loin munlahna tawh gawma noun khat na kisuak khin e, kammal khat na suak khin. Gentehna ina vantung, vantung cih pen van bulphuh ina i tung lamah om a cihna tawh i tam tung tawh na gawm ina hih tung cih pen munlahna ahi hanga a munlahna a tung lamah om cihna bek hong hi nawn lo na heaven cih, sky cih, kaungkin cih kammal khat noun khat a ding na suak ta mawk e. Tua ciah tung cih ina a tung a nuai lahna kammal ahi hang vantung i cihna munah amah pen min hi ta. Leitung i cih pen zong tung cih pen a tung a nuai genna laka kihel hi napi ina lei tawh gawm ina earth kaba mah tawh tua i gennopna loka kaba gennopna noun khat hi ta i cianga tua pen a tua banga lak kul ta e. Tua pen bang pan hong kilang ding hiam ciah a vai zatna maw tua hong a denate tawh hong kitukal ta ding. Lak cih zong pen lei lak tena no a masate lakah, lakah among maw tawh area thema area jama a cihna sahdi dok a net cih dante pawl maw tua Kawlpau bangin le. Tua takah lak mun ci ding hi a tua khentelna in a pin lei tawh gawm ina na khat peuh kiasak leng lei lakah kia lei lakah tawm cia kipan tua word khat a na kizang. Tua mah bangin a khuasung maw tawh khuasung downtown, downtown maw tawh khua a tuam sung a tuam hi napi ina khuasung i cih tak ciangin a khuasung i cih ding phial maw a sung cih lian i nawn a downtown maw tawh miute tua bup a huam khin na hi ta. Tua mah bangin a khualak cihte, huihlak cihte, kawmlak cihte maw leilu lam lam cih cianga omna lam kawkna hi napi in leilu lam, leitaw lam, nisuah lam, a sih a nauh tau miauh maw tawh tuate peh a tuam deuh cina hong lak ing ina tua munah munlahna a tunga dan hi le sung bang ahi le sungah pen kigawm ding hi napi in khuasung vai-ah a khuasung pen noun khat suak khin mawk ahih manina tua munah khuasung a pai ding, khuasung a teng ing, khuasung a meeting nei ding cia i gen nop tak ciangin a gen bel lemlel ci nei Zo pau bel a gente lem mahmah i at cia kibuai den kei ina in tua khuasung ah i cihna khuasung pen gawm ina a noun khat hong suak ahih manina a pen tangdin sak tua mah hi pen a tuam deuh khat hi. In khuasung ah cihna dena sung ah sung le a pen gawm deuh gen ih manina tua dan ina a vekpi ina gawm ding hi lo hi ci tua gen nuam ang. A hiang dena khat veng lak pan ing ina nitakah inn sungah maw, inn sungah, zum sungah, biakinn sungah cihte ahih le pen sung ahih le a noun le a sung kizom lo ding. Inn, biakinn, zum, sang cihte hong tuam din ding. Tua khit tak ciangin a sung hong om din tua sung le a hong kigawm kizom ding. Tutphah khit ciangin a noun kician ahih manin a tuate tung a nuai maw, a tung a nuai tua le a hong kizom ding cina i gensa hi. Tua mah bang lakah bang hi le a masate lakah maw, tua a lak le a gawm ding cia i gensa hi. Ahi zongin a tuam deuh kinei veve zel ina kampau khempeuh tua dan ina chunche exception om ina ei pau a zong a noun ding pen a munlahna na hel uh ina noun na suah khin mawk uh ahih manin tua takah i khentel kei le a kibuai thei ding ahih manin tua dan a gen suak hi. Hi thei zen hi le tu bangin kaungkin a cih pen ei pau a phuak san dingin hong kizui ding bang hi le ken a tung hemkhia nuam kai ve. Kaungkin pawma bang ci nuam leng pen en a pawma ding a pawm thei nawn lo ve. A vantung cin tung na hel khin hi cianga vantung tungah cih ding lai thei nawn lo cia vantungah ci mawk e maw. Amah kaungkin cih khat hong om masa ding e. Heaven cih khat hong om masa ding ina Mangte na heaven a gente Kawlten a paw cina Mangte na inn cin maw, amah a sung lamah vantung sungah ina in the heaven kaungkin bong kaungkin pawma cin. Hia pen a tua munlahnate pen hi a noun sung na kihel khin mawk e. Vantung ahi cianga vantung tungah la kici thei nawn lo, vantung sungah la kici thei nawn lo, vantung ahi pong e maw. In phuak thei lai ina hong kimang lai ding hi le bel gente a van pen van kumpi khawng bang ci dina van kum ahi zong vanzal ci dina tua pen vanzal i ci de gente na aw phuak hi lo hi. Ina vanzal bang ci ding ina kaungkin i cih pen kaungkin pawma bang a ci nuam le vanzal tungah ci pah ding e maw. In the heaven a cih cianga Mangte khat in the heaven hong ci le kam pen pan vanzal sungah na ci pah seisai ding e. Tua le kituak letlet e. Tun pen en a noun ah hih munlahna na nei khin mawk hi cia kaba pawma ci leitung tungah ci ding lai nawn lo hi cianga leitungah cin maw. Tua cia kei bang kimang ding hi le van pen vanzal bang ci ding hi na zal ci pong mawk ni van kum i ci zong. Lei bang ahi le leitang, leitang ci ding maw, leipum, leipum tungah bang khat hi ding e. Bangten on earth cina leitang en a on ding om nawn lo ve. A leitungah en na hel khin mawk hi ciangah tua khat om ahih maninah vantung pen vanzal cia laih ding la hong mang lo ding na hih manun ci mai ni. Kimang pak lo ding teh leitung zong leipum cina laih ding leng kimang pak nawn lo ding ahih maninah leitung mah ci suak dingin ngaihsun le hang. Ama i ah cihna lahnate ah tua muna a ahte hi takah a taktak tung ahih cianginah tungah cia gawm ding hi. Leitungah cia gawm ding hi. Ahi zonginah en a tung pen a pama van tawh gawmin naung khatah na zang khin ahih maninah lem thei nawn lo ahih maninah a pen tang din sak kul a. Vantungah cin zom phei leng la a lem nawn lo. Leitungah cin zom phei zong lem nawn lo ahih maninah vantung ah leitung ah cih mah tua dan inah kizang hi cih tua gen nuam ing. Tua mah banginah leilak mah tua leilak lak tawh kisai aw hi ta ka gen ka hel khak lo mi gamlak maw gamlak. Gamlak zong pen naung a zang mawk tai ve gamlak pen maw jungle forest tittaw hi inah gamlak ahi lak le ah pen kigawm ki ai te cinah khen leng la hi lo deuh maw. Inah gamlak cih pen naung khat hong suak tai maninah naung kician khat a la vet dinah ah tak cianginah tang din sak ding hong hi ta mai ding. Tua lo la hi ci gawm suak leng la amah te lak zel maw. Tua inah hih lak tung le lak sung tawh tung tawh lak tawh te pen naung a a gei a kammal te gawmin naung kician khat suah phei kha khin mawk ahih maninah i pu i pate zadaihte mang suak dih le hang a ah lep tuak kik kul hi cih tua gen nuam ang. A zenzen inah kammal thak phuakin ang kimang lai ding ahih le bel vanzal khawng leipum cih khawng mah tua gamlak bang ahih leh bang hiam khat ci lai pong mawk leng maw tua ahih leh kinga ding tun bel tuate lem lo phot ahih teh huih lak mah tua huih lak cihte huih lakah kawm lak tate hi east west north south mah tua a si a nau tau miau te zong leilu lam leitaw lam nisuah lam nitum lam naung a la khin vet dingin tua khit teh a mun koici lamah cih gen nop tak cianginah a taktak lam le ah pen i zopsa i napi inah i munah a si a nau tau miau genna vai a pen tuate mal kiciana kammal kiciana ding khina la dinginah ahte pen tuam din sak ding. Tua hi kei le leilu lamah cinah peh phei mang mawk leng la lem lo ahih manin ci tua tuam deuh kim khat om veve hi ci maw. Tua ka phawk khak cininah a i mang i phawk khak loh zong om kha thei in cin a tamzaw tua teng daninah om. Tenah a tungah a zat dan nam nih lakah a kitel khin napi inah khatvei lungbuaisak thei ding kammal pawlkhat om ahih maninah tuate a kigen khol hi a. Tua khit tak ciangin a tungah nam nih tawh kisai khol lo a khiatna kician tak zong om khol lo a i zat khat om inah a pen maw. Tuate zong ut le tang din sak hi in cin ut le gawm hi mah in cin khiatna taktak zong nei khol kei inah gentehna i Lai Siangtho sungah Khup Topa hun pan a kizang den Topa Jesu thugen kipatnate ah a man tak ken a man tak kong gen inah ci kong gen in a tua khit cianginah ci maw i papite bang thu gen leh tua khit cianginah Judah Iskariot hong pai a ci dan ahi zong maw. A tua khit ciangin le a ah pen i kampaute a nop tuamna hang ahi lo tam maw i ngak dan khat nuam ahi tam. Theih loh kal inah cinah i theih loh kalin ci lo kicing maw. Tua khit ciangin ci leng lo kicing inah a yak ah in hong zom phei e. Tuate zong bel i lai atte bel kihel tangtang den sam ken kampau cianga i zat hi inah laigelhna i zat nop le hal leng hoh bel kitel pen thei ci deuh ci tua gen nuam ang. A dang khat pai leuleu le hang a maw ei ei a ei a tua tawm khat kikum nuam ang. Nungin zong dotna ang kihel hi ci ngel ing maw. Inah a pen bangci gelh i hiam ei pen bangci gelh i hiam cih tak cianginah hi taka a masa pen inah ama kia a tang din lo maw. Ama kia a tang din lo nam thum tua tawh pan nuam ing. Tua lakah bang hiam cih leh a thulu piak bel i phuah tawmtawm i zom tawmtawm phot inah kammal mai-ah omin a kigawmte maw. Ama ah hong pai inah tuate a gei-ate tawh kigawm maw. Tua amah cih innkuan teng le ahi cih innkuan teng le a ding cih innkuan teng innkuan thum maw. Tua lakah a masa pen amah pen A M A H phoneme mal nih hi inah tua pen Khup Topa hun pek pan ci ni. Tua khit teh i siapa siapipa Reverend Doctor Kam Khua Thang na gawm toto ahih maninah a kuamah pen zong gawm leng zong lemlel ci ni maw. Amah in tua ahih maninah amah gawm ahih maninah amah tawh kisai innkuante neihsa lahna ama cihte amah mah cihte amah le amah cihte maw. Tuate khempeuh le a tam lahna amah pen a tam khat kia pek hi lo a nih le thum ahih teh amau ci ve. Amau bel a sau a amah uh cihna hi maw. Amah uh amah uk pen amau i ci hi na, amau ahih kei leh amaute. Lai Siangtho bangin bel kician ding a amaute ci tangtang maw. Inin a pualam a i kampau ciang bel amau khong ci ziau leh kicing lele maw. Amau ahih kei leh amaute i ding tua pen amah tawh kibang. Tua khit ciang neihsa lahna amau, amau maw. Amau theihna, amau biakinn cih khong. Tuate ah amau, amau hi nawn lo maw. Amau suak ahi lo. Joshua pen amau ci leh bel a tua mite i kawkna, i gen nopna na. Amah, apostrophe om takte amau suak maw. Amau, amau biakna, amau piakpiakna. Tua tawh kizom in ah amau mah, ahi zongin amau le amau ci zong tuate hong om ding ci ni. Tua manin ah, ei zatna tampi tak omte lakah a zat dan a kitel semsem ding in ah, a gei a te tawh kigawm pen nam thum om in, a khatna pen amah, amah tawh kisai innkuante hi ci gen nuam ang. A nihna pen ahi tawh kisai innkuante maw. Ahi, ahi hi, maw tawh, ahi hangin cihte, ahi manin cihte maw. Hi ahi le ahi, ahi tawh kisai teng khempeuh zong a le H I, ahi maw. Ahi tua pen aw nih ahi hangin ah mal khat a kawm ahi ci in ah tua i zatsa ci ni. I Zolai simbute zong kizang, Lai Siangtho sa zong kizang. Ahi zongin ah i phawk ding ei pen a om teng, theih nai lo teng a sin pong hi lo in ah, i theihsa teng aw tua om ve ci a i phawk nang a, a kikum i ciang a maw. I lawm i gualte kia lo hilh kik dingte i ciang a hi dan in ah om ve ci mate. I pianpih pau i bilbel in ah i theih teng a thei lo i bang aw, a nawngkaina pen maw. En zang ziau in ah i theih tampi tak om e. A yang kidong le genkhiat theih ding om lo e, na gual khol lo i ciang maw. Tua ci te khawng zong i theih luat hi na yang i theih lam phawk kha lo. Tua khit tak ciangin ah, ei pen, a pen a gei a tawh kigawm lakah a thumna, innkuan thumna pen a ding maw. A ding tawh kisai. A dingin i cih hun zong om, a ding a i cih zong om. A bangbangin a ding tawh, a ding pan hong pai hi na i teng. Gen a kei a ding, nang a dingin, Pasian a ding a kipia cihte maw. Tuate. Tua na i gen nop, ei zatna, ei gelhdan tampi tak om lakah, amah kia a ding lo, a gei a tawh a ding khawm, a gei a tawh a ding khawm veve lakah, amah ei a pai masa maw. Tua a kigawm pen nam thum innkuan thum om in ah, amah, ahi, a ding, tua teng pen a gei a te tawh kigawm hi cih tua gen nuam ang. A zom ah a nungah hong paite maw. Kammal nungah om in a kigawmte. A hi na tang din lo. Ahi hang amah tua ei pen a kammal hi a mai hong pai lo na amah a nung hong pai. In tua a kithuahpih pen tawh kigawm maw. Gentehna na tam, ding a, ciang a, hang a, i cihte pawl maw tampi tak. Tuate ah amah thugen a khup ta hi nai lo in ah, ahih kei leh tawm khat a puak paih zong hi lo in ah, a pai suaksuak ahi ve tuate ah, a pai suaksuak hi in ah, a taktak inn tawh a za kibang, inn tawh a vaipuak kibang in ah, inn tak ciangin ah laipau pian, pi suah pian in ah, tua inn munte ah a zang a, a diak leh i pau ciang a i zat semsem te dan nam hi. Thungai dingin hong paite, ci leng i laipau zaw deuh in ah, thungai dinga hong paite na dam tek uh hia, maw tawh, thungai dinga ci a khawl dih lo e, thungai dinga hong paite. Hi tak a mi pawlkhat om in amau bangci namte hiam ci a, adjective clause, maw tawh, amau i hihna a gen tel beh, a kitel dih a gen beh, thungai dinga hong paite hi. Tua munah dinga pen lakah, dinga pen munah din khawl le puak paih ta dih kul lo in ah, amah a kizom pei suak, thungai dinga hong paite. In tua pen inn zong kingah maw, thungai dingin hong paite, hi na i paute tamzaw a zang zia. Khualzin cianga zat ding hi, hi teng maw, na khualzin cianga na zat ding cia, na khualzin ciangin na zat ding, ahi zong tua dante pawl, maw tawh cianga, hi na khawl hi takah lak khawl ding hi tuan lo na kizom pai suak hi cih tua gen nuam ang. Tua na hi takah etsakna kammal pawlkhat at suak hang in ah, a kibang vive hi lel, cianga, dinga, hanga maw, ka deih hanga ka lei zawh loh pawlkhat om maw tawh, ka deih hang ka lei zawh loh, hang tawh zong khawl leng kingah maw, ka deih hanga ka lei zawh loh hi teng hi, cia kipan. A heh luat mana a pau khial kha pak hi, mana maw, a heh luat manin, lai pau dih leng, a heh luat manin pau khial pak hi, tua pen kampau gen kei a heh luat mana a pau khial pak hi, a pau khial kha pak hi. Om mun pana phunphun maw tawh, om mun pana phunphun pan a maw tawh. Ut banga pau, ut bangin pau zong, ut bangin gamta, in zong kizang thei, i kampau ciangah ut banga gamta maw tawh. Tua huna kipan, since, tua cei mah sa yoi. Tua huna kipan a hun le a zom ding maw, ahih kei leh hyphen tawh hih ding maw, ci leh tua dama kikup toh ding hi cin. Kei zong khat veivei, hyphen tua lon tua huna kipan cin, tua kitel kei kha tam maw, huna cih bel om sam kei ven i pau ah, ahi zongin ah kitel kei kha le cin hyphen peuh tua thei zel in maw. Tua a nam nih ci ni. Ina hyphen om lo, om le a nuam zaw veve dia bel, ut ut a pau, ut ut a ciak cih dante pawl ah ut ut, a ut ut ngiat zong UT UT khin ina. Tuate ut ut a cina, i cina a e bangmah tawh hyphen thuah lo na gawm phei leng pen lemtak lo tawh kibang ahih ciangin ah hyphen thuah ut ut a pau maw tawh. Cih dan, hih dan ina e pen a mai-ah ci ni kammalna om khin in ah, tuate tawh kithuah takteh kigawm vet a, a kigelh nam om. Den a i gen masak pen amah pai masa, tua i gen pen amah pai nunung, a mangdawk nunung in ah a mai-ate tawh kigawm, tua gen nuam hi hang. Tua takah i theih beh dingah i vantung leitung vai mah tawh gen zel leng, vantunga om kote Pa aw i cih tak ciangin ah kampaute baih maw, vantunga om kote Pa aw, amah a kammal a cingah ahih leh pen vantung ah om ahi ve, a cingin gen dih leng vantungah a om pen ah, ah le a pen kammal khat suah, kammal khat suah in ah vantungah a om ci den kei leng zaw a zata dinga gimhuai kei maw. Tua in ah vantunga om kote Pa aw ci. Tua in ah a i cihna bekbek ah pen ah le a a om a kihel khin ahi ve. Tua munah vantung ah ci lian leng bel ah pen tang din ding ci a tung a gen khin hang in ah, hih munah ah le a ta ngang din tak ciangin ah vantung a ci in ah, a tang din kei le zong, a kingah theih ciangna khat om. Ahi hang hih a in ah a vantung lam sai zaw maw, om lam sai zaw maw, vantung a om hi a ci nuam maw ci a kipan buai theih thu khat ahih manin ah hih a, hih e, hih a pen in ah a vantung lam tawh kisai zaw hi cih i theihsak nop le vantung lamah neh pheisak leng hi a. Tua munah gawm phei le hang zong kingaih hi napi in, kitelkhialh khak le cina tawh hai vet. Tua in ah vantunga om kote Pa aw cih mate. Tua ahih manin ah, i Tedim Lai Siangtho i tete pawlkhat ah hyphen om lo in zong kithuah hi ka cihna khat om. Tuate vantunga om ci in ah a hal zong om ai tam thei lo. Tu ta dih in ah thusunna ci ni in ah i ci at leng bangci na sa uh hiam, i liap luap zaw na sa uh hiam, a kitel zaw man cei sia na ci uh hiam maw? Tua vantunga om, leitunga om minam khempeuh, tua zong leitung ah a om minam khempeuh hi in ah, tua nguatnguat tanga leitunga om ci a kitom lak ci ni maw? Tua hi in ah tua munah zong vantunga om mah bangin ah leitunga ci a zong leitung hyphen e tawh hih leng kitelna khat om cih tua gen nuam ing. Leilak a awmtal ganhing khempeuh, leilak ah a awmtal ahi ve maw? Leilak ah a awmtal hi in ah, ah le a tanga leilak a hi ziau maw? Tua munah zong hyphen thuah le thuah lo pen thu khat ci ni in ah, leilak lamah om zaw le a awmtal lam sangin ah a leilak tawh kinai zaw le leilak a awmtal ci in ah, huih lak a leng vasate, huih lak ah a leng vasate hi in ah, tua ah le a tangin ah huih lak a leng vasate. Mataw, tuipi sungah a om cih tangin ah tuipi sunga om. Hi ta tuipi sunga a cih ciangin ah tua a kiukiau in ah ah le a maw, tua tanga ding. Tuipi sungah a om ganhingte, tuipi sunga om ganhingte. Hih munah bel hyphen thuah lo. Mumu nih man hiam i lungsim khat in a mai ngap pong e. Hi taka hyphen thuah le hong tel kitel hak zaw ding hiam cih khat in ah, sungah cihte pawl, tuate pawl pen tungah cihte pawl mumu nih hiam aw, hyphen kul nawn lo sak pong hang in ah. Tuate pongpong in amah pen kammal cing tak hi lo, mun lahna hi in ah, noun hi lo ahih ciangin ah, a gei a sung le a bel a kigawm mah hoih zaw ci ni. A tunga vantung cihte bel, leitung cihte bel kammal noun khat a cing khin hi in ah. Tua manin ah, ah zong a tang din ding hi in, a simna a nuam i kampau ciangah i gawm ahih manin ah tua kitel dinga hyphen tawh i gawm ci ni in maw? Tua lo vei taka sunga bel ahi dan mah hoih pen ci ni, tuipi sunga om cih dan in ah om in ah, tuate ahi a ahi kei zongin mang phot mai ni bang a cih, i cihna munah ahi tena ahi innkuan maw? Tuate ahi a ahi kei zongin, tua ahi a a cihna ah kammal kampau puak paih thei nai lo. Aman thu nih a kizom a gen, ahi tawh ahi lo tawh, ahi a ahi kei zongin mang phot mai ni ci in ah a zom pei ahih manin ah, tua munah a a pen in ah ahi lamah pawlpih mah hen la, ahi hyphen a ahi kei zongin maw, comma zang lo zaw in ah maw, hi dan in ah ahi a ci lo ding in ah, ahi a ahi kei zongin phot mai ni cih dan in ah, tua dan a, a tangkai ci ding a maw, a tuam deuh pawlkhat om ahihna tua gen nuam hang in, tua dan in ah e zat dan maw, den ciangin ah i tel kei leh ci ding a, i kei leh kuppih nop om leh gen suak ni in ah. Tu in ah e zat dan a, a tamzaw in ah i theih a tang din, tua bel a tamzaw in ah tel zaw lel ni maw? E a tang dinte. Tua takah a awsuah a kibang veve, a malgawm dan a kibang veve, malgawm dan ciang tang khat bek ahih ciang bel malgawm dan a tuam nuam kei in ah, ahi hang a khat veve i lungbuaisak thei veve he maw? In Pasian in a it mite tawsat hi, mate, a it mite tawsat hi. Pasian in a it mite tawsat hi, a pen a kipawlpih ding om lo, a kipawlpih ding om lo, amah kia tang din ah. Tua na hih munah pronoun dan dektakin ah Pasian tanga a ding kik maw? Pasian in a it mite, a cihte Pasian it mite, ama it mite ci nuam in Pasian tanga ding ci ni. Ka u in a laibu khat kei hong pia hi. Ka u in a laibu a pen a kipawlpih ding tuan lo in ah ama kia tang din ah. Tua khit takteh a u tanga a ding maw, pronoun tawh kibang, pronoun pia ni. In ka u in a laibu khat kei hong pia hi. Ci in ah tua dan in ah pronoun hi cih theih ding lenlen om napi in, Khat veivei bang a pen in a kei tang a ding maw thei lo maw. Mawh nei lakah kei a lian pen ka hi ci ni, a pen a kithuahpih ding om tuan lo na tang dih ni. A kigen khempeuh um kei in ci la direct in a khiatna gen dih leh a gen hak mahmah mai maw. Pheituam tual a san khat hong kipia hi. Pheituam tual a zang nawn lo khangno a zang kha lo tampi tak om ding hi ta, Sia Paute pawl in bel zang tangtang lai in cin maw. Pheituam tual pheituam tom a kici tangtang hi na. Khangthakten lamdang sa phial mi cin. Kawlte na zong nei lo na baungbi ci na, baungbi si cin kalapau i ngel in cin bombi maw. Baungbi ci na kalapau pan i ding. En ve a nei ngiat i ve phei kituam pheituam tual le tom om lai maw. Pheituam tom a san khat hong kipia, a san, a san maw tawh. Pawlkhat in a hih taka a san tak ciangin a a bangmah tang a ding hi lo in a ci na, hih a san a kang a vom cihte pen gawm leng hi lel lo hiam ci a ci zong om maw. In gawm ni i cih ngeingai thei le gawm thei lele ei thu. Kuamah dang in a hong nial tuan dih lo, UN pek kah kul lo ci mai ni maw. Kawlgam lotdawte na zong sai dih khol lo lel. In a ei pau ahih manin a in tua in tu ciangciang a a tang din hi na, gawm ni ci a hoihsak zawk le zong gawm thei lo nang om tuan lo. Lam khat panin a hih a san a kang cihte pen lam khat ah a khiatna thuk ngaihsun le a thuk mahmah khat ah maw. Ei pau kilamzia a san cin a in a bang khiatna nei tam, san cihte le amah kei gen hun om e, kang cihte gentehna na pheituam san khat cin a hel kei le zong kingah e maw. In tuate khutcin sanza, khutcin sanza a eng khat hong pia dih ve ci. A tua zong a lam tuampi khat ci ni. Tua vaite nung gen ni na. In tua hi a pen in a bang hiam cih leh that, Philo kampau sak zen le that which is red ahi ve. A thuk peuhmah a san i cih ziau pen in a Manglai bang a dih leng a san pen maw, that which is red hi na a thuthuk mawh lo ci ni. Tua manin a manpha hi ci na a e pen tangdinsak le na kitangdinsak thei. Ciapteh hak e ci na a gawm ni ci le na gawm thei hi na. A thu khat ah kammal a tom a shorten form i lak ding takte a san a kang bang, a san a kang a vom a eng teng ciamteh nuam in a gentehna na a san pen san S tawh kipan ahih teh S a ciamteh ding. Tua khit teh a eng pen E tawh ciamteh ding, a vom pen V tawh ciamteh ding, a kang pen K tawh ciamteh ding. Bang dan in a ngaihsun le hang genteh lai hat laigelhna dang khat ah tua pen kigawm hi mawk leh a san zong A mang hi ding, a eng zong A mang hi ding, a vom zong A mang hi ding, a kang zong A mang hi ding in a tawm khat haksa veve thu khat. Tua manin a Kawlpau bang amau bel hong dong dihdih het kei. Kawlpau bang zong amau zong dong dihdih lo kei leh a tong long ci na lai thei lote, Kawlgam bup mi khempeuh lai thei sak ding ci na a tong long vaihawmna khat om e. A tong long pen bang teng hiam cih leh a yi a phat a tuat ahi ve. A sim tawh a gelh tawh a tuat tawh ci ni maw. En dong tuat pen Mangkawl tai lak hi mai inteh a tuat maw, a tuat hi na a sim tawh a gelh tawh a tuat tawh hi na. Manglai a 3R ci na writing, reading, reading, writing, bang a de khat pen tuat pen bang ai ta 3R ci na, triple R maw. Kei bang a tong long pen ciapteh baih bel hi sam in a a vive hi na a hiang a a sung kibang het lo e. A masa pen a phat, a nihna a yi, a thumna a tuat hi na tua pen lemsau hi ci amau zang bel hi sam in ka cihnopna a a tawh a pat uh amau Kawlpau zong tua dan tam peuhmah a ni yawng a sing yawng amau a tamsak peuhmah Kawlte tawh kiunau mahmah na khat om in maw. In tua mun a kei bang in a a san a eng cihte gawm ni a ci om in a gawm lo ni ci leng zong gawm loh nading a thu ama hi manphatna khat gen dih leng gen ding khop om cih tua hong sawt pak hi ngei. In tua dan in a A tangdin maw tawh i zatna hi na a tangdin pen i genna baih zaw ahih manin a den a a tangdin lote pan a pan hi hang maw. A mai ah kammal mai ah hong pai masa na a giate tawh kigawm. Tuate kammal nung hong pai na a giate tawh kigawm cih tua tawh a gen hi hang. In tu ngawngaw in a hi le pen A a man ta. Aw, om lai khat nam lai hi na amah kia tangdin mah hi napi na tua tangdin leuleu takte thu kizom suak lo hi na puak paih i sia masate na comma a na thuak, comma bel husanna ci na hu sang phot e kizom suak lo hi na tawm kitawng a pakai dia puak paih ci ni na tua namte khat om. Tena A te, tena A te leuleu pen tangdin vil ve. In zong khawlna, puak paihna, husanna om lo. Pasian in a it mite tawh sat hi. A cih pana khawl dihdih dih lo. Ka u in a laibu khat kei hong pia hi. Ka u in a laibu khat hong kei hong pia hi cih banga a a khawl thei lo maw. Mawh nei lakah kei a lian pen ka hi cih dan om lo ci ni. Tuate leuleu ciangin a tawm a kitawng a pakte. tang din in ah a yang khawm a kusanna a kithuahte maw, tua gen nuam ang. Gentehna in ah amah lian semsem ding a, ding a tawm tawlnga, tawlnga ci dia a kithei tham lo khan maw. Amah lian semsem ding a, kei ka hih leh ka neu semsem ding hi. Kamvui cing nih kigawm hi in ah compound sentence cihte hi in ah, tua takah subject nih, verb nih om. A masa pen amah Jesu genna maw, lian semsem ding, tua khat, kei pen neu semsem ding, tua thu nih, thuvui cing, kamvui cing nih a peh ding tak ciangin ah conjunction maw taw, kam thupehna, thuzopna, tua munte ah a kizang hi in ah, tua takah i siam masate in ah puak paih dan khat in ah husanna na ci liang in ah khawm a na thuak maw. Amah lian semsem ding a, a tunga dena ding a i cih kha, thungai ding a hong paite cih pen tawh kibang lo maw. Tua ding a te pen a kizom phei suak. Thungai ding a hong paite, thungen ding a hong paite, Pasian bia ding a hong paite cih tua ding a te pen a kizom phei suak hi in ah, hi leuleu pen tawm puak paih maw. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. Lamdang kampau tawh amaute hopih in, minam dangte pau tawh thu ka gen ding a, tua bang nangawnin hih mite in keima thugen ngai lo ding uh hi. Thupi, thu nih, thugui a cing nih a gawm khop a zop nop uh tak ciangin kizang ci ni. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, tena a tunga te bel ding a maw, tua pen hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Ka ut teng kong genna phot hi a, kutna kalhna hi nai lo hi, kutna ngenna hi nai lo hi maw. In, thu nih, a thucing nih, tua a zop ciangin kizang ci. Tua munah kizang in ah, tang din in ah hiang lawm nei maw, khawm a nei. In ah ama mai-ah ding hiam khat, hi hiam khat pai maw. Tua pen in ah amah kamvui cing khat in a hiang a, hi tawh khawl lo. Hih bang hi leh amah lian semsem ding hi. Ai ve, amah lian semsem ding hi. Kei ka hih leh ka neu semsem ding hi. Tua ding hi nih pen khat a hong hih nop tua tak ciang un ah, a tawh puak paina uh hi maw. Amah lian semsem ding a, kei ka hih leh ka neu semsem ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding hi. Ama min Emmanuel kici ding hi. Thu nih pen hong zop nop tak ciangin ah, a khawm a tawh hong zop hi cih tua gen nuam ang. Tua teng hi in cei a tawh kisai maw. In ah, den ciangin ah zom leng in hong om in cin. Tua ngawngaw le dot nop kuppih nop om hia guai? A le a. Ai sia. Vak nop mahmah e, tampi tak kithei beh in. Tua ciang a diakdiak in ah ding a le ding a cih nong gen bang, kei bang tua tel pan hi. Tua ciang tua a zatna mah nong gen amau le amau cih te pawl ah kammal khat a gawm khop khit lem zaw hi a, kei le hyphen khawng koih, amau hyphen le hyphen amau cih bang. Tua dan khawng hi leh a lem zaw dia cih khawng peuh ngaihsun mawkmawk ing ei. Tua ciangin ah, hi mai, hi mai. Kei a dingin cih bang, nang a dingin cih bang te nong genna apostrophe hong zang tek hi ve cin kei zawh ciang maw. Tua pen ahi te a zang khin le hang apostrophe zatna hong tam lo diam cih khat. Tam lo diam maw. Tua apostrophe zang lo in zong, kei a dingin cih lai i gelh ciang a kitel thei lel ahi nak leh hihte pawl a tam va zang leng zat nading hong tam lo ding ahih ciang a bang a ci tam nang tua dan in a ziam cih khawng. Tua ciang, leitung a leilak a cihte pawl nong gen zong i bang tun tel sem ing in, ahi hang a tangpi in ah leitung a leilak a vantung a cih khawng a kizom a i gelh pen le i hal cih pen ah a nuam zaw ding bangin a ngaihsun leng kizom suk ziau le peuh nuam zaw le kilawm cih khat maw, nang zong bel khat thei hi ci sam cin. Tua dan kuppih le ngaihsutna dotna tua teng hong pia nuam ing ei. Aw, lungdam mahmah ei, Dr. Pau. Kawlgam lamah ten bel Doctor ci, nidang peka Doctor ci ziau ing in ah, Kawl bil khawng, India bil khawng a bel Doctor ci bom lo dei te. Zo Mang Pau ci mai ni, Dr. Pau. Lungdam mahmah ei, nong tuta, nong kuppih. In tua nong kuppih te laka, tena hyphen, amau le amau, amah le amah cihte pawl ah, dena apostrophe nong gen nam tawh kibang kik dektak bilbel mah ahi ve. In amah le amah ah pen hih cih dena ka at masak dan hi le pen bangmah om lo in kizom pei mang. I muhcil, i mit zong gialphial. In ah mumu leng a kitel kha tam cih khat tawh lungsim ah om. Hyphen thuah ngei lua. In ah tun zong thuah loh nading thu om tuan lo ci mai ni. Thuah loh ding hi cihna om tuan lo in. Thuah leng nih bang kisam ding. Amah a L E pen kalkak kul ding ahih cianga amah le amah, amau le amau cihna, amau khit teh hyphen le hyphen in ah. Tua hyphen nih a om pen, i nautang in ah haksa i sa lo kha diam cih khat zong lungsim ah om. In om le bel hyphen thuah leng bel kician penpen maw. In tua nong ngaihsut nong piak ka lungdam. In amau le amau le amah le amah a pen ana thuah lo sin phot. In thuah loh ding hi cihna om lo mate, tua gen nuam ing ei. In tua dana hyphen ka thuah tantan na mun om ina, tua pen bang hiam cih leh nambat simnate, nambat simnate ah 11, 12. Topa Jesu nungzuite bangbang Lai Siangtho the 12 ci ziau ina, sehna pa maw. Tua 12te, 12 bangah ken 10 khit teh le tang dinin nih tang dina, tua dana at lo ina zom pei, 12 hi ina, 10 khit teh le, LE, tua takah le neu a ka cihna mi ina, H lakhia ina, LE hi in, tuate nih tua zom pei ina, 12 hi in. Kitel kei kha le cin, 10 hyphen le hyphen nih. Cih tena amau le amau a hyphen thuah ding na gen dan lian maw. 12. Nambat gelhna tua dana na at mah kai ve. Lam khat panin ci leng consistency, mun khat a i zat dan le a dang khat a i zat pen a kikhual din tu cih nam tawh ngaihsun leng bel 12, 15, 23 cih kahnate ah hyphen zang kaite, amau le amau, amah le amah cihnate zong hyphen zat ding mah zong bel kikawikawi cih tua gen nuam ing ei. In ngaihsun nong piak ka lungdam peuhmah. Kei a ding, ei a ding, nang a ding cihte zong na cih takin ah, a ding cih pen zom khin ina, a pa mah kei ahi zong, ei ahi zong, nang ahi zong tang dinin kitel mahmah khin lel, ahih teh hyphen zat tangtang lo pen hi thei tham sa ing. A zenzen in zang thei leng bel hoih, hoih sa mawh lo, kai manang a zat hong sin ing ci maw, tua gen nuam ing in. Tam lo sam lo dei tam ci ka lungsim a pong e. In tua bel a nensia ci dia maw, gol hik cil ke a nensi dong i telkhehna hi nai lo i te mah tawh, tua kikum toto ding hang a, in thuah lo, thuah hamtang ding hi cihna om peuhmah lo cih gen nuam ing ei. In tuni tak a i thugennate ah in tuate pawl pen zat sin, i zat sin to, i kisin totona hi cih tua gen nuam ing. In tua lakah hyphen ahi lo apostrophe thuah lo hang kitel veve ding i cihna lakah thuah loh phamawh khat pen amah, amah, ama le amau maw. Ama a ding bang a ci le bel, ama pen AMA hi ina, ama pen a pen kitel thei deuh lai. Amau bang pen, amaute, ci, i Tedim Lai Siangtho amaute ci dangtang. Amaute cih pen i kampaute amau zong ci a kicing ci ni. Tua amau pen le a neihsa i lah cianga i gen amau cih pen amau. Tua pen a laimal gawm kibang e. Amah tak ciang bel kibang lo. Amah hi ina, AMA H hi ina. Ama neihsa gen nuam leng AMA hi, H hong om nawn lo ahih cianga, tel baih. Amau le amau leuleu takte, a malgawm AMAU hi ina, amau a neihsa lak nuam leng amau, amau in, amau neihsa. Tua mun a bel hyphen, hello, sorry, din ke. Apostrophe kisam hamtang le kilawm sa hi, amau a ding. Kei a ding, ei a ding, nang a ding cihte a bel, thuah loh hoih zaw hi i cihna kician om le pen thuah loh theih luat hi ci maw, tua gen nuam ing ei. Vantunga, leitunga cihte zong tena na gen dan le hyphen thuah liapluap se sang zom pei le leng nuam zaw a ci na ina, Sia Pau. Tua dan khat tho a lem zaw kei tam a ci. I pa ei, tua pen lungbuai peuhmah na, kei zong nunga i lungdamna thubulite laibu suah ding cianga vantunga cia, leitunga cia hyphen om lo ka kawmsa hi na, Bible Society ap ding, ap kuan lian ciang hyphen na thuah kik samsam. Ina yang tua pen hong bawl uh le final hi nai lo maw, survey, feedback piak theih nadinga a kibubawl phot ding hi na, kikup top lai ding hi. Kitel zaw lel hi, vai siang zaw hi i cih le tua pen hyphen a tawm thei thei hoih zaw ai te maw, tua ngaihsut ding hi mai. Tua le, in maw, in tawh zom pak ni, in ci ding hi a, in ci ding hi a, in ci ding hi a maw, IN, IN tawh zom ni na, tena ka cih dan ina, a tawh zong ki-unau pian ni na, a ciangin a kampau zaw deuh ina, IN ciangin a laipau zaw deuh maw tawh. Tua na i taka i zatna teng nam nih nam thum om in, a thulu ka kotte zong i zon tawmtawm pak hi na, a kitel nading i cihna pak hi. Ina IN i zatna khat a kitel mahmah pen sawlna, kamvui cingkhupna kam maw, ending sawlnate ah hong pai in, a tam hi le hong pai un maw, a tam hi le hong pai un, hong pai ken, bang a ci le zong amah tua ken pen kei in ci a tom lak kikna, hong pai kei in, in gen nop ina, in i cih ciang ina kisawlna maw tawh, hih ding kigenna. Hiah tu in la pau kei in, maw tawh, tua neu lai a Zo lai a hong kisinsak. Tua ina, tua pen tangdinsak sinsen leng kitel mahmah maw. In tua munte ah, tua a gawm a hal i sin takte a gawm ding teng kilimsit luana, a hal ding teng kitam gen kha lo i cianga, ini in te pawl hal leng kitel mahmah pah ci gen nuam ang. Tua khit tak ciangin a zopna, sawlna kamvui cing veve a zopna, dena pe a khupna in a tua a zopna maw. Hi taka i zatsa pen mah, etsakna laigual i zatsa pen mah zang le. Hiah tu in la pau kei in. Tena tunga i gen nop bel hi a khupna in hi na. Tua i zat i gen nop bel in la maw, in la. Hiah tu in la. Hi na thu nih, thuvui cing nih mah suak ve maw. Hiah tu in, pau kei in, ci nih, nih a kigawm nih hi na. Tua nih hong zop nop tak ciangin a la tawh maw, la tawh hong zop hi na. Hiah tu in la, pau kei in. Tua pen in le la pen tangdin sangin a kawm phei le hang pai siang zaw maw. In a yang a thulu i sinna, IN i sinna i sin hi. Hih thute thei in la kidawm in, a tampi ei le, a tam ei le hih thute thei un la kidawm un. Mata, hih muna a tawpna in hi lo zawna in la pen ei ve i gen nop. A tam ei le hih thute thei un la kidawm un. Mata, tua danin a in i zatna sawlna ci ding hiam, mata, thapiakna ci ding maw. Tua khit ciangin a nam nihna ah subject ci na ei pau na bang ci ding kem thei pakna, kum nihna, grammar i sinna ah a sem pen maw, a sem pa. Awkken thu lailak ci ding a gen kizom in a, i pau ah a sem a bawlte gen takte nu le pa, nu le pa khen luan ah tua nu zong a cih nai tuan lo, pa zong a cih nai tuan lo, a laihawl, a kawk thei kammal zang thei leng nuam ding. In sanggam Mizote na tu a cih mataw, hotu mataw, makaite bang hotu. Ina en bel makaite, makaipa, makainu ci na, a pasal le numei kikhen letlet den ina, haksa mahmah khat om e. Tua ni taka subject bang a pen, a semnu, a sempa, hi na, a bawlpa, a tua pen a bawltu, a semtu, ci bilbel ina, tua dan khat nei leng nop tuak peuhmah e. In hiah, Dr. Paute, Lamka lam a zong tua a kizang mai hiam maw, mate, ina, a sem a bawlte maw, the doer, doer pen, gender khen lo a, ki-at hiam khat hi ka cihna khat om in, tua na, subject pen ei pau a i lak dingte tua zong zon siam kul in cin. Tua na, hi taka IN zatna khat a, tena a masa pen sawlna, te a kizang cin in tua pen, a subject mah a kawk kik maw, a sem a bawlte a kawk kik hi na, tua taka bang hiam cih leh, ka nu in, gentehna in, ka nu in, tangthu gen hi, hi taka in in pen khiatna bangmah nei tuan lo e, Manglai bang a om lo. Ina, Kawl lai in nei bilbel maw, a mei ti, ci maw, a mei ti, a mei kah, ina, ka nu in, ina, a sem a bawlnu mah a kawk kik hi pong lele, khiatna tuam nei nawn. A hiang, ei pau a na limom mahmah ahih cianga, hih pen, Zopau, Zolai hi cia, manpha, sat taka i zat ding suak ve maw. Ina, subject marker ci dia maw, subject marker. Ka nu in tangthu hong gen hi. Tua munah, transitive verb kong cih sena ina bang hiam cih leh, Manglai grammar ah verb te pen ina, sepna a thuak, tua a thuakte tunga a sep uh, tua a kizom phei thei pah om ahi ve. A kizom, a sepna kisam cip ding ia, a sepna tawh kizom thei maw. A thuakte tawh kizom thei. Hi taka, ka nu in tangthu hong gen hi ci na, a gen, gen a thuak ci ding a gen, a kigen pen tangthu hi na, a gen pen a nu hi na, genna a ngah ci ding ia, tua om thei, tua pen den te kitel ding gen ve lai ni na. Saipi in kelmawlpi le, hi taka a mawlpi pen saipi cianga, in in pen a saipi a kawk kik maw, khiatna tuam nei lo. Saipi in kelmawlpi le, tua taka mawlpi a thuak kel om maw, tua ciang transitive verb. Saipi in kelmawlpi le, kel in, hi taka thuak zo lo ding hi, hi in in a kel mah kawk kik maw ta. Kua in bang deih cih ka tel kim kei hi, kua in, in a, in in a kua in a bang deih cih ka tel kim kei hi. Tua dante a subject kawkna kammal in a kizang hi ci tua gen nuam ang. Tua mun a, den ciangin a khatvei, a nuai ah pen ciang gen kik ni na, tena in vai pen subject kawkna maw. Subject kawkna kammal a dang khat om lai na pen maw, pen. Tua pen a nunung pen a gen ni na, intransitive verb. Hi taka in zatna ah, IN zatna ah, kammal zopna ah zong kizang, thu zopna ah kizang khat om lai na, tua pen amah kia ding lo. Tena a masa pen a sawlna in amah kia ding maw. Hiah tu in la pau kei in maw, pau kei in. Tuate subject kawkna i leh ka nu in cia maw tang din e. Tua zopna kammal leuleu tak ciangin a amah kia tang din lo. A awsuah zong in hi na. Hong nong pai ciangin ciang kituak maw, conjunction, ciang in ci na tang din lo. Amah kia ding le tawh khiatna om mel lo e, in hi pong in a. Nong pai ciangin ka puantual hong keng in, Paul in a Timothy a, Titus, a sawl a vaikhak pen maw. Topa Jesu in a lungsim a ut hangin, hang in. A thu na kampau bel in om kei ta zong lungsim a ut hang, zong kei ci thei sam in. Lungsim a ut hangin pumpi a thazawng hi ci 77 kum pen a Tedim Lai Siangtho in a. Tua mah pen, tua Tedim Lai Siangtho sungah lungsim in ze-etna nang nuam napi in maw, napi in, pumpi in nang zo lo hi. Thu nih, thu nih mah kizom suak ve maw. Lungsim in ze-etna nang nuam hi, ahi hangin hi napi in, pumpi in nang zo lo hi. Tuate ah kizang ci ni. Tua khit tak ciangin a hoih dingin hong gel in, a hoih dingin, a in zong tang din thei lo. Tua munte, tuate tua ahih manin, ina, tua i kammal kilamzia, IN zatna, conjunction, kammal zopna, kammal pehna, ci maw, thu zopna a dingte hi. Na theih nadingin dong in, tua dingin maw, nadingin. Ci dan in a, IN kizang hi ci tua gen nuam ang. Tua tawh kizom in ah pen tawh zom suak ve leng nop tuak ahih manin ah subject kawkna in tawh kivalak mahmah khat om in ah pen om ai, om lai zang ai. Tua pen in ah bang hiam cih leh in a en tak ciangin ah transitive verb hi in ah pen tak ciang intransitive verb ci ahih manin ah tua kithuah thei ci ahih manin ah a pen tawh kikum ve leng nuam ding e. In ah tua mun ah etsakna kam, laigawl khat en leng Thangno pen taimang a, Niangnu pen kapkap hi maw. Hih takah kampau taktak hi leng bel pen zong zat kul kei phial e. Thangno taimang a, Niangnu kapkap hi. Tua takah a cing a gen dih leng pen thuah in ah tua pen in ah kua bang a kizang hiam cih leh khiatna dang nei lo in ah a subject Thangno mah a kawk. Hih takah Niangnu pen kapkap hi ci in ah pen in zong a khiatna dang tuam nei lo in ah a subject Niangnu a kawk kik. In hih pen in tawh a vaipuak kibang. A vaipuak kibang napi in tua leh bang hang in ci lo a pen kici hiam? Ahih kei leh pen mun ah bang ci a in kici lo, in mun ah pen kici lo, bang hang nam nih nei hiam maw, tua thupi mahmah e. Tua mun ah Malai grammar dong kivalak peuhmah e. Transitive le intransitive hi in ah. Hih takah Thangno pen taimang a cihna mun ah taimang, Thangno a tai tak, a taimang takte a thuak khak kuamah om tuan lo e. Amah taimang hi lel, object kisam taimang hi lel maw. Niangnu pen kapkap in ah, Niangnu a kap takte aman kap, mi khat tungah kap ci zong a thuak ding kuamah om tuan lo, om tuan lo. Tuate pawl Manglai grammar intransitive cin, tua dan i neih pawl khat om in ah tai cite pawl khawl maw, khawl, amah a khawl hi cin, a khawlna a thuak kuamah om lo ve maw. Kap cihte, nui cihte amah nui hi, nuihsan cih a bel a thuak khat om e maw. Tua pan tua nu nuihsan hi cih takte tua nuihsan a thuak khat bel om in, nui kia lian ah a thuak object om lo. Tu, ka pu a tu hi, a tut mana a thuak om lo, a tutna bel thuak ci ni. A tu, a ding mah tawh diang bok cihte ah object kisam. In tua munte ah hi thei leh pen mah, pen tawh kituak pen in ah in zang leng kituak pha lo. Thangno in taimang a ci leh pen Thangno in a taiman, a taimangna ah a thuak khat, a vak a bawl beh ding khat om na kilawm ahi. Niangnu in kapkap hi ci leng lemtak lo khat om e. Tua pen bang ah hong kilang hiam cih leh Late i thalak detna, Late 23 ah Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, Topa pen, hih takah pen tak ciangin ah, pen i zat tak cianga ci ni. Hih munah amah, ama i hihna bek ki-at phei ta in ah, ama sepna mah tawh mi khat tungah a sepna om tawn, om nawn lo in ah Topa pen tu bang kei hong cingpa. Topa in ci in ah zang dih leng Topa in tu bangin kei hong cing hi ci, cing a verb mah tawh tua hong pai ding. In ah in hi leh cing hong hi ding in ah, pen a zat tak ciangin ah Topa pen tu bangin kei hong cing hi ci leh lah i thei lo zel e. In tua hi ciah in i zat leh verb khat thuakna object tawh kithuah thei verb khat in a zuih kul. Pen tak ciangin ah, object kisam lo ci ding a maw. Tuate ah kei Thangno pen taimang hi, a thuak kuamah kisam lo ve. Thangno in taimang hi ci leng man taktak lo maw. Niangnu in kapkap hi ci leng man tak lo. In te ah pen amah a object ding khat kisam dan. Tua hi ciangah tuate ah pen kizang mah tawh. In tua dan verb nam pawlkhat nei. Tua hi ciangah Pasian in itna hi cih tak kici thei zel in ah khialh luatna zong om lo. Ahi hangin ah Pasian in cih ciangah sepna khat kisam e maw. Sepna khat in ah Pasian in itna ci, itna pen a grammar dan ah it, it ci bel sepna hi lua kisa action hi in ah. Ahi hang hih takah noun form a kiat ahih ciangah Pasian in noun form maw. Pasian in itna hi in ah lemtak lo ve. Amah noun ahih ciangah Pasian in hong it hi ci leh bel man e maw. Pasian in i cih leh bel active verb khat kisam lian ve maw. Pasian in hong it hi, Pasian in hong ngak hi, Pasian in hong sam hi cihte ah tua hi leh kituak. Tua lo, hih dan itna cihte, hehpihna, tua noun ahih leh pen in tawh kituak nawn lo, pen hong zat kul e maw. Pasian pen itna hi. Jesu pen Topa hi. Amah i zongsat khat bel om, Jesu in Topa hi. I zongsat khit ahih teh zong man cih thei lel e maw, khialh cih luatna om kei, pau cih bel amah i gensa dan in ah, descriptive ci in ah, a omsa sung, a omsa teng hih bangin om vaw ci-a lahkhiatna hi in ah, prescriptive ci-in siavuante in a cinate kiangah a zatui nek ding teng a gualsak dan, na lai uh tua dan ding hi cih dan tunglam pan a kigual theih luat om lo ahih teh, i minam sungah Jesu in Topa hi a cici i hih nak leh lah tua a man hi in, khial cihna bel om tuan kei in, ahi zong a zenzen in ah tua laigual a kigelh cil lai in ah i mipite in bang dan a gen pau lian hiam bel thei lo. Ahi i laibu in Jesu in Topa hi hong cihsak khak man a a ci leh bel tua bel man lo thei maw. Tua bel va sul kan zo nawn khang in ah, a thu in ah hih a tungah in le pen zat dan tungtawn in en leng Jesu pen Topa hi. Maiam cih takah sepna lian om nawn lo, verb lian om nawn lo. Topa cih pen noun hi in ah, Topa hihna bel sepna bawl tampi tak om ve maw. A van ding, a cin ding, a kep ding, tua tampi tak bel om ven cin a sep ding. Ahi zongin ah Topa cih lian pen in ah sepna gamtatna a lak hi lo. Ahih manin ah Jesu in Topa hi cih sangin ah Jesu pen Topa hi, hi zaw diam ci maw, thusunna hi. Pen zat dan dang khat om lai na, kei nong it pen maw, tua pen dena subject kawk kikna maw, tuate i phawk kikna dia genna hi. Kei nong it pen lamdang sa ing, ka ngaihsutsut pen hong gen ning maw, tua subject ci dia tua kawk kikna ci nin. Tua dan ina pen, tua dan ina om ina, tua lo tehkakna, genkakna, tua bel gen luat ding tam kei ina, akno a gol pen khat zuakkhia hi maw. Tampi nei hiam khat ai kei le li le nga nei ina, tua laka gol cih sa mang ahi mi ma akte bel akno ci mawk ina gol lo lo de maw. Ai a gol lo lo laka gol pen suak ve. Akno a gol pen khat zuakkhia hi. Tua muna hoih ka saka palliative ci na ina, tua tehkaknate a sang pen genna hi manina hi a pen ina, tena subject kawknate dan ina hi kei hen la, a gei a pen tawh kizom le a tel baih pen tam maw. Akno a gol pen khat zuakkhia hi. No teng laka kua tun sang pen hi a sanna maw, a pumpi kua sang pen na ua sang pen maw. A hoih pen khat tengkhia in maw, a hoih pen a om teng laka tampi tak om, a hoih zong hoih kim kha ve, tua laka a hoih pen khat tengkhia in ci. Tua taka a hoih penpen mah la pai hi cihna, penpen zang mun zel di ve. I zat hang bang dana i zat cih a phawk kha lo tampi tak om ding e maw. Ina kei a thei penpen hi zenzen kei ngei cih khawng maw. In tua laka pen, a pen masa le pen nihna kibang lo hi cih gen nuam i ngei maw. Ina na phawk kha uh hiam thei lo. A hoih penpen mah la pai hi cihna ah, a pen masa pen tehkakna pen, a sang pen, a hoih pen cihna hi ina. A pen nihna ina tua a hoih pen a cih pen a kawk kik hi maw. A hoih penpen mah la hi ci le kitel dia. Tun penpen dang khat nei lai ang ei. Tena a hoih penpen mah la pai hi pen a hi lo maw. Tun penpen khat om e, tua pen kituak lo kilawm lo sakna kam maw. Kei penpen nong deih lai zang, kei penpen nong cih lai zang maw. Tua khawng deih penpen zenzen khang ci maw. Tua khawng deih penpen bang kipiai tam thei lo maw. Ina ama deih pen a dang khat i tua kai, tua khawng deih penpen zenzen khang ci. Kei hong phawk penpen ven cin ci. A nungak nu khat nang phawk mah mang gengen i ven ci ciang mah kipia lo kilamen lo lua lel i sa lo i cianga kei hong phawk penpen ven cin cin maw. In tua dan ina kituak lo sakna penpen nam khat om a. A tunga a hoih penpen mah la pai cihte, hoih penpen cih ciang kituak lo sakna nam hi peuhmah lo. Hoih pen hi na tua kawk kik ciang pen khat hong ging maw. A hoih penpen mah la pai hi ci. Tua dan ina om ci tua pen tua teng a gen i ni na. Tuni taka i thugen kammal a gawm a hal i tua a kithu kizom mah tawh gawm zia hal zia a tuamtuam om, tua laka i lai gelte i tuah khak theih deuh, i buaipih theih deuh pawlkhat pai mana tua teng a tengkhia pak a zang dawh pak hi na. Tua laka a maw, AH a, tuate a, A maw, tua khitak ciangina in, IN maw, IN, tua khitakte in tua ki-unau pian pen, pen hi na. A ki-unau pian cihte a ki-unau pianna mun khat bek om in, tua khitte a penpen a dangah in tua kisai nawn peuhmah lo, ama vaipuak tuam dang om ci. Tua mal li teng a gen hi ang ei. In kei thusunna tua zah ciang ci ni na, dot nawk ci ding hi a, kikum nop am bangbang suak ta ina kikum ina. A kul le zong screen share dena tua mun na genna pen nong lak kik thei dia ci a zong nong kisam na sak uh le gen le lul la, lak kik ina mipi hun ci ni le ka lungdam ei. Tua ama le ama ci le i zatnate ah H a pa le a pa lo a kilamdanna om nia. Lungdam ei Tha Sum, kilamdanna cih tak ciangina, ina ka gen dan sam ah kammal cih pen, lai cih pen ciaptehna hi na, ei minam tek a dinga, ei pau tung, i pau tungtawna a lem penpen dinga kilemtuah i danin ciamteh le cih dan hi na. Tua hi manina hih theihna le hih theih lohna ci ding hi a maw, om tuan lo ci ni na. Tua hi manina hih le le vai ah amau le amau mat cihte ah, nidangina i dan bangina ki-at ngatngat hi ci maw, amau le amau hi na, a pak zaw ina hih tawh kisai le hi ding maw, le hi ding maw cih vai ah article khat at ngei kai ve, lehpi le lehneu ci-in maw, ti cina lehpi le lehneu na neisak kai ve. Lehpi le lehneu na neisak ina tua lakah bang hiam cih leh, leh cih pen hih taka i gente ah en tawh kisai, Manglai bang leh en tawh kisai pen hi na. Tua lakah en veve, en cih tak ciangina thu nih, nai le na nam nih a tawm pen maw, tua kelte hi na. Tua ciangah tua en i khiatna a limpuak phadiak, en cih loh phamawh a limpuak phadiakte pen a L, lehpi cina LEH zang kai ve. Gentehna ina, Thangpu le Mangsan bang ci leh mi nih hi na. A kibang lo mi nih ahih ciangah hih taka leh pen en kician mahmah ci dan kai ve. Mi nih hi, mi thum mi li zong hi thei maw. In tua khit tak ciangina inn le lo bang ah LEH i zat leh inn zong a tuam a khat om ding, lo zong a tuam a khat om ding, a kibang lo nih nam nih, tuate ah lehpi LEH zang tangtang a kinei kai ve. Tua lo LE ka lakkhiatna mun om in ah, tua pen bang hiam cih leh N hi napi in ah khiatna, N cih khiatna nei pian napi in a sense maw, khiatna nei napi in ah cingtak lo e. Cingtak lo gentehna ah i pu i pate in ah, ei mite in ah a kamkop nei hi ve maw. In gentehna ah, den ah inn le lo bang gen nuam leng, inn le lo ci in ah nam nih a kihel dan hi napi in ah, a gen nop pen inn a tuam, lo a tuam hi lo in ah, neihsa lamsa, zonsa maw tawh, paihsa teng a gen nopna, neih le lam teng a gen nopna hunte inn le lo ci e. In gentehna neih le lam cihte pawl maw. Neih a tuam, lam a tuam hi lo. A thu bel neih zong kihel, lam zong kihel in a tuam tawh a gen nuam hi lo in ah khat a gen nuam ahi ve. Tua khat a gen nuamte ah hih tak a leh pen in ah N dan tawh kibang teh hi napi in ah N cingtak lo e maw. Ahi ciah tuate a ket H lakhia in ah gawm phei e. Nidangin bel hal, hal zel gawm zel, kei zong buai mahmah. Neih le lam ci in ah hal zel gawm zel maw. Tua dan kammal tampi tak nei ve. I pu i pate in a na zat. Thu le la ci om e maw. La i cih pen thu hi a, thu i cih pen la hi, tua pen thu a tuam, la a tuam hi in ah, thu le la ci in ah a nam nih a gen nuam hi leh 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 piang hi ding a. Tua hi lo, a huam a gen nuam, a thu a tuam a gen nuam hi lo, a la a tuam a gen nuam hi lo. Tua a thupina a gen nuam lel hi leh, gentehna thu om la omte, thu le la, thu le la tam mahmah ei, tu laitak i gam ah thu le la tam mahmah ei cihte, thu tampi om ei ci in ah la hi dihdih lo e maw, kampau zat hi ta e. Hih tak a thu le la ci in ah, le cih kammal zong om, la cih kammal zong om hang, la vai peuhmah hi lo ei ve. Kawlgam ah tu laitak thu le la tam peuhmah ci in la hi lo, thu hi in, tuate pawl ah thu le la maw tawh, a la, a la, a leh le a la in pen tampi tak gen lo in ah, a huam a thu le la cih pen noun a tuam pan ah kizang maw tawh. Tua khit ciang ciangin ah silh le ten, puan pen kisilh in ah, hih tak a a nuai lam a te kiteng e maw, nikte, pheituam pawl, pheituamte kiteng in ah. Tua tak a silh le ten i cih tak teh, a silh zong kihel ding, a ten zong kihel ding cihna hi in, a silh a tuam, a ten a tuam hi lo in ah, i nikten puan silh i teng khempeuh a gen nuam hi lel e maw. Tua bangte zong LEH a, H lakhia in ah leh neu ci a ka zat. In tua dan mah nek le dawn, nek zong kihel ding, dawn zong kihel ding cih nam nih ahi teh hang, an nek tui dawn khempeuh a huam a gen nuam ahi leh nek le dawn, lehpi kisam lo. In lehpi a kisap nading leuleu bel gentehna in ah, Tedim le Yangon khuahun koi nuam zaw cih bang a tehkak lian hi leh maw. Tedim le Yangon tua mawk pen amah nam nih a kibang kik peuh lo nam nih in, N i a khiatna kician mahmah ahih ciangin tuate bel lehpi ci in ah, zong gawm vet lo maw. Tua dan ahih manin ah amau le amau cihna ah, amau le amau ci leng zong khialh, hih dan in ah at kei leng zong khialh luatna om lo napi in ah, i puah beh, i zun beh beh na pong e maw. Tua hi in ah amau le amau cih ciang hih amau zong a huate mah hi ve. Midang hi lo maw. Amau le amau, Mangte reflexive a cih nam, amau a kikawk kik nam dan hi in ah, a midang kihel tuan lo e, amah le amah cihte pawl maw. A midang kihel lo in ah, a dena pen mah, hih tak a amah masa le, amah masa le amah nihna a kibang ahi ve, mi khat, mi khat kibang. Tuate pawl ah nih a kawk nuam i sam lo, ama kiang tu kik, amah le amah reflexive mah tawh, tua dan ahih ciangin ci in ah lehpi zang lo in ah leh neu zang. Dena Doctor Pau gen pen ah, ai pen zang leng kitel zaw lo ding hiam cih thu a maw, tua bel thu khat ci ni. In tua mah bangin ah amau le amau a zong H lakhia maw, tua tak a hyphen i zat ding leh zang leng. In nautang in ah i zang kim thei teltal ding hiam cih khat bel om. Ahi hang dena kong Doctor Pau ka dawnna ah 12 bang kat ciang a ken hi ci at maw, 12 in ah 12 tak ciang a bang hiam cih the 12 at nuam in ah te seh ni, tua tak a sawm a tuam le a tuam, nih a tuam, 12 a ci lo in ah, 12, 12 a gen nuam ahih ciangin tua hi pen zang lo in ah, hih tak a 12 leh neu zang. Tua dan mah in ah gentehna in ah 21 maw, 21, 21, tua bang hi zong tua dan a leh pen leh neu zang in ah, ai a hyphen sak in tua dan a zang. In tua dan in a hyphen zang zuahzuah veve ka hih teh cinin amah le amah, amau le amau zong bang zat veve ding zong hi lel ci khat dan ka dawn maw. Tua dan hi tha sum kong dawn tam dawn pahpah sise ni. Lam ei sia kitel pah sise dei. Te thuah ni i cih leh, a dena nang note bel hyphen vai lo zaw na LEH vai ven maw. Hi tak a LEH sang LE leh neu hi leh lem zaw leh kilawm maw. Tua dan kilawm hi. Tuni pen cingkam pian hamdai pian kei a ngei maw. I thugen lunglut lua maw, tel lo maw, a na ngai ngai, a na ngai man lo maw thei lo. Ina, tua nam kei ding le. Wa, ni leitung kiu li pen e. Leitung lam bang ci at ni le tina. Tua screen nong hawm sawn kik dia. Leitung kiu li, kiu li vai kei lo hi ve. Tua lai na at khat om bat ve aw. Lei Leilu lam, leitaw lam. He. Dan, nisuah lam, nitum lam cih khat. Hi taka. Leilu lam le leitaw lam bel kitel ci ni maw. Nisuah lam le nitum lam cianga nam nih om thei e. Gentehna na tua hih lai-a ei cihna hi le pen nisuahna lam le nitumna lam a ci nuam hi ve maw. Mun a mun a gen nuam hi ve. Tun a thu ah nisuah lam ci-in a malin hih ci danin zang ziau leng ah, gentehna na khang ma in ah nisuah lam bang thei kei veng e. A hun, a ci nuam khawng hi le zong hih kammal kizang ding e. A hun genna tawh kitheikhia thei cin maw. A hun le mun. Tua le nisuahna lam ci leng bel a mun a gen tawh, a gen lam kithei sinsen pah cih khat. Tua a koi ci tam cih khat kei le kei ka lungsim buai pian bel. Hi mah e. Na phawk kha kek kek se cei tua dan ngel tel maw. Lungdam ang e. Na zong khang ma mun pian cihna bel sam ken cin maw. Nisuah lam, nisuah lam nangawn thei kal. A hun genna hi maw tua pen. Ina, nisuahna lam bel i ci ai ve Polamai kampaute maw. Nisuahna lam ina, laite sau lo kha diam cihna pong a, a na, a hem khe pak pong e. Nisuahna lam ci leng va nat luat nam sam lo. Tua, Tedim a Sia Khup, No Sia Thang Go Khup hiam khat pan. Suah lam ci lel nong e man a tom thei thei ding cin. Suah lam tum lam ci. Suah le tum. A ni kul nawn lo e theihsa, theihsa dan ngaihsun lel leng maw. Suah lam tum lam ci na e. Tua zong ai siang bilbil. A tua east, a shi ma tua gen nuam hi maw. East le west a gen nuam hi ciang. Hi mai tua zong ngaihsun ding, lungdam e. Sia Sian Pu in a presentation email a khak thei diam ci na, presentation i telei taka video zong ki Zoom record a mi na, khangnote na, amau edit ding in a, cik ciang hiam khat ci ding yang khak kik ding uh in. Presentation te zong tua dan gual cian tua dan a, nitak khat nek tak khat tai na, khat vei ama mi na, bawl phat sawm lai, bia thang cing gen nuam ngei Sia Sian Pu lungdam e, lam in a hong khak, a gawm in hong khak, hong khak khe vet nu ngei. Sia Mang, a laibu in bawl vet leng e. Ye Huai Lian, a bawl lo ding na tua laibu sung a bang teng hel ding hiam cia tua, Zolai a lunghimawh teng tawh kimumu dan a kinei hiang e. In tun a thulu, ken a thulu pen thusutna dan a hong phak khia ci ni maw, ken hong phak khia na. Tua tungtawn a kimuh teng dina Mungsante gen, Dr. Paute gen cihte kipan maw. Tua teng, heuhuai teng heu ding, behlaphuai teng behlap ding in a, laibu kician khat suak thei le cih lunggulhna hi in. Laibu dang tawh kibang lo in a, laibu dang tuamtuamte bel a gelhte a atte na mau kan zawh dandan hi in. A thupui en zong la va theihpih khin khol lo. Tangthu khawng ahi zong, gankhoi lo khawh dan khawng ahi zong, kibang na te kai cia en va theihpih khol lo. Amau kan zawh dandan hong ngat un amau kia in gamtang thei. Zopau Zolai vai hi lei vekpi tawh kisai ahi cianga, i phawk khak tek zong om tek ding ahi cia maw. I vekpi tawh kisai ahi teh tua, i vek ahi theih lai teng mipi mah tawh kimu kio in a tua panin a gawm tuah leng ci lunggulhna hi. A laibu bawl masa a tua khit cianga a gen khia phalh khia lo zawn a. Laibu khat deih i teh mipi te, mi teng, ei mi teng Zomi teng kimumu dih ni e ci dan lam hi zaw e. Cia gen ziahziah thei hi. I te zong video a kikhum a, a kikhum hi maw, ki-record hi na, khangnote hong edit kik ding e. Information te kam khempeuh lak theih khempeuh kila ding maw. Tua pen laibu khat hong suak ding hi. Lungdam e. Tua le a om nawn pak kei leh i hunte siam ah kimiap kik dia.